sar singkro lapena chorsika singnar pi kiso det pena jok kerap kachohang doboka reserve long habeda ingnar kateng khenga jok inudari so pran kedam SOPD running bill pideta phita cyclem kledada jok chitunglang sorat aning kipung dhenta khatrong kimia towar piangbong ita ke wana hem konglong parpan hamajok gari motor ka cheleng kisung koilamati inglong ke dwara datum rong thokarat methang pen towar ka chisoi pon Kardom pinia Birta than bang pinili merina hansepi non arjoitha Birta ton pen Lakhain koira troke parlo Dorbaguri constituency Deithor police station ka parlo Deithor hanboka thedong volunteer adak NH 35 PWD atwar piangbong inghan langbonga josi gari motor ke doa tum positami hithi kulat ke dam ke banga kisung ka chetong nang kisu kyun a school college an parta ekeng pen ke dam japhan positami akisung asom sidolang lasi jasemet hawarara datum ka chuning ribang so towar prapjin pen nang salam pipa prap ason teme parji pusi rong krip hotrok arada tum non chari bom Karbi Anglong ton Mouse Council CM tuliram rong hang anparta team Karbi Anglong atumaphan hawarara datum chuning ripidopon Dorbaguri penamos inti 365 News India Birta kemi no charli abang khu abang phi atumaphan Dipu Commerce College Amlapatia long kep ang dengki untang atumaphan higher secondary first year arts lapen commerce stream apartment admission pi bomlo lapen pi ponbom krehini ang deng mate higher secondary ang dengki untang atumaphan BA lapen BCom first semester KK Hondigo State Open University ke parlo sitame admission pi ponbomlo Dolang aduntu MA Political Science first semester KK Hondigo State Open University ke parlo lapen secondary mate kep ang deng ke parlo National Institute of Open Schooling sitame admission pi ponbomlo ang ton ben kachini ponji aphan lamri hing pen Birta and ponme laki jongpon phone number along Phone number laki 8638576919 Ruithule thodlo 8638576919 Aduntu 8638675464 Ruithulo 8638675460 Aduntu 8638978724 Ruithulo 8638978724 Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo koilamati inglong ke dwara datum rong thokarat pen mithang ke dam ke bang atwar ka chese marpon longrum hanse arong pen maya rong ka cheleng atwar thengkar poda ka chese marpon pinpur pon mi muni datum towar lake muni datum akaya chithia abong binong towar jong se ave pulutang te muni da kaya long ajada sai leklem pon jisita akatura matik akasik sak thepik hangjang kisu kyun ipen danglok lapen bihabi par hi huile chuklem dunji ning hangta kaching thur dunji aphan kapaphrang dunji aphan sumpi khangjang jongpon mi koilamati inglongara datum patumi pini penle rong ka chukim dam kalilo ahok pini arni langdam no te tharbi jang phongarong anta ke theong ong parba kon iset set anlo sita pini arni anta tuwara bangke kai forum sidam nang bomlang kedam tang hot koilamati longrom hansia rong pen maya rong adak towar kilometer ko isosia da kaphan non ke do bom nilip emisi aphan ka chuning ridu na tengpen nang claim pi pon son te pusi alada ke do rong asara tum pen chuning pon labangso towar ka semar pon na long bidi sure hi hui ka chethan pon na long koilamati village upliftment committee amai phatum chetong dun na sonsi nogen be philip terang mendelson rong phar lapen biren bia tum chetong dun pen bidi sure chepa join pon lasi Karbi Anglong Mouse Council ke ja tum aphan hala dagarong asara tum pen miseda to warna salam ki kontha pusi mekri buprupen chuning pon Nelitum Mosasteron 365 News India Lakhakri Plikor Kanti constituency along ke do samilang sopen dipu ka cheleng ser dihun pohem konglong dipuan ke dam jipura samilang sopen ang barlo bonta dhenta khadrong kimi anwang pen ihumahem konglong CC ita nang ke thon puamat tuwar piangbong chingthang hamajok dipuan dam long le dadlo dipu ke dam ja tum hangjo jan pin lo Birta kirib dun long hodan ke samilang sopen Mizoram hanse 365 News India pirthe long ki dudun lake kisu kyun e hello kisum nai athe e ok fran ni me melote pirthe ki dudun sumprung binong
lason si dipurong klarbong sarsing rong hanga mekar sarsing kru arta ningkan thomke ban bak dolo alang likiso lake pining peningkan si pleng tanglo sarsing kru ao karlo kisu ke doko kajok kachuklem ka chodam katura thidung khangjang athialang li chor sika singnar pi sitami akeng kate kok penajok klemun e lapen kedam sitami katura do lasi ka chinghon Karbi Anglong kachari CM tuliram rong hangaphan kerap ka chohang pon pedu lapen jong si kumania bang phubang phijong se aning kimi pen kerap ji ning hang du pulote mobile number 9707367756 labangso number along humri dam ignon dipupen onward milik 365 news India akerap mane nili phanangra pasonte suri akar dom se nili pidunji po alam lo mane nili ge duk thuong sung thuong lo hadi nangrap lo ko bang lo de lo lasi areng the tu malong ta nili ke pichuningri lapuan lo alam ka prek ta nili ke ninge uta the da lo lakhakre phom hamaya constituency ke parlo virwar menterang aronga mekar jeret ingti lepen jigati mung pia tumaso pokleng bidyara ningti aphan patumi Adap Apor malom doboka forest reserve arlo ingnameng narapran armudet bidyara ningti surihini rakre phoning kansi Mount Sinai English High School pen si kepangdak pen chipa undunlo lason si pining surihini rengkoi rasia ningkan an kelang liphan mahamaya local MSc mate lungsing teron hin pen gram sevak orengang hoy sitami piponlo lason se alang litung goreng warsai longdet pen chiklojon thom so se chotan kepleng an chotlang alang liphan ulukun chiblok along si klembomlo kupi kopai ke lang no karitang bidaran ingti adaprang hempen barsi amena sai hemmate ulukun chi office an kache damji pura hempen amina palsar bike pen hempen barlo lason si kopai ke lang no doboka forest reserve ang bongalong kupi ko son no ne ke pho amina bike bangke thangthe kahino avelang bidera ningti ki thiar pum towara ri theglong se ajahak motor ke vegatung thegdun long si doboka police atuma phan Birta pachinilo laso ko doboka police atum arjulong se adim an pali damlo lapen forest atum tapali dunsi habit ing naraphan plungdunlo habit ing naraphan plungde ta phikar litang bidera ningti abangar pum doboka police atum parideng ponsi doboka police station an pondetlo bidera ningti aprandam joya puthak lungsing teron arjulong si doboka police station along an sitami amena wokar sa tumpendam si doboka police OC lapen magistrate atum pen chingki chethan etpen ke claim ke dam nang jason anta papleng ponlo aphitu Nogao Civil Hospital along an postmortem aphan ponlo lapen lungsing teron namat si Nogao Civil Hospital along anta ke claim nang jason anta claim ponlo lungsing teron sa tami pinang an cherap chito dun si karlitang bidera ningti kititang arpum Nogao Civil Hospital pen karlitang bidera ningti ahem an paliponlo habar kahat pen long bomon rong par 365 news India Pinia Birta ke lapuan sekang ton iglong arni kemi kardom